Wa hia bẹdẹ nẹ Ẹdo, Ẹdo na wẹ erha mwẹ, Ẹdo na wẹ iye mwẹ, wa hia bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ, wa ba avan, wa bu ota. Ẹhẹn, wa hia wẹ sẹ owa na rre o, etẹn mwa ma gba winna, Abusọmwa, wa bu khian o. Eni wan ni rre owa, wa he han ẹtota vba, wa bu khian o. Vbene ima ta ẹdẹrriọ, na wẹ ima wẹ vbe ẹdẹ Monday, ẹdẹ Wednesday. Ẹhẹn, ọta kpẹn, ọta ne kpẹn, ima khian ru, ẹ tan gbe. Ẹhẹn, iho ni ya tama uwa wẹ eni wan ni yan, eke na na si emwi na koko na tie YouTube. Ẹhẹn, iran wẹ ọta kpẹn, iran kue na ruẹ vbe eke ne ima na ruẹ na. Ọta na na nọ ọmwa ta, a i guan yọ, ẹ i na khin. Rhunmwuda ọnii, iran wẹ ne I ya ruẹ vbe iyọvbehe. Iyọvbehe ne I khian na ruẹ, a i tie uwa ye evba o. Ahan, a i wẹ ne uwa la rre na do koko ruẹ o. I wẹ ne I gie uwa rẹn. Rhunmwuda ọnii, ma i khian ruẹ vbe ẹdẹ Monday, ẹdẹ Wednesday, ma i khian ruẹ. Ẹhẹn, ma ya ruẹ o. Ẹhẹn, ya ruẹ, I tie ọmwa rhọkpa ye evba. Ẹhẹn, a i wẹ na do mu ladian vbe uyẹn egbe ne ima na ka vbe miẹn emwi ima. Wa họn a? Ẹhẹn, a ma wa ghi ruẹ, sokpan iran wẹ iran kue na ruẹ vbe uyẹn egbe na ne ima hia na nọ ta, agbọn hia gha rhie ewanniẹn yọ. Ẹhẹn, a ye ruẹ, a vbe muẹn ye eke na muẹn yi, uwa hia na vbe ghẹ kẹdẹ ra dee, a hia a vbe ya ghẹ vbe odọ o. Wa họn a, ẹdẹ Monday nọ dee, mẹ i de do ruẹ o, ọnọna. Ẹdẹ Wednesday i de do ruẹ ọna. Sokpan ọ ghi ma ne ima ru vbe ẹdẹ Friday, ma gha ya ruẹ vbe evba na. Ohẹn vbe ne I ta hẹ, ọ ghi ma ne ima ru vbe ẹdẹ Friday, ma gha ya ruẹ vbe evba na. Ẹgo na ka ya ruẹ, a khian ya ruẹ. Ẹhẹn. Ọ ghe ọta kpẹn na, iyọvbehe ma khian na ya ruẹ, wa vbe ya gu mwẹ ghẹ ẹre, wa gu mwẹ vbe ya ruẹ wẹ o, wa hia họn a. Ẹhẹn. Ọghe na, erhunmwu ọghe Nọyaẹnmwa, ekhara, ekhara, ọghe erhunmwu ọghe Nọyaẹnmwa, ẹhẹn, ekhara ọghe Ẹdo, ẹ ma wẹ okhin. Ẹhẹn, erhunmwu Nọyaẹnmwa ma ta ẹre na, ne ima hia vbe rẹn. Emwa ya fẹ ne ọ ghi yọn Osanobua, emwa ya fẹ ne ọ ghi na erhunmwu Osanobua, wa ghi ya do koko ruẹ o, erhunmwu ọghe Nọyaẹnmwa. Ẹhẹn. Rhunmwuda ne ọ na ka bọ bun, ma gbẹn ladian sokpan ọ ma gbẹn botoboto, dẹghẹ vberriọ, ẹ i na khin o. Ẹhẹn. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, erhunmwu ọghe Nọyaẹnmwa. Erha mwa ne ọ rre ẹrinmwi, gia ye ọghọ nene ruẹn, gia rhie ọba ruẹ rre, ne a wa ho ruẹ vbe agbọn, zẹ vbene iran ru vbe ẹrinmwi. Rhie evbare ẹdẹ mwa ne ima re, ne u ye orukhọ mwa bọ mwa, zẹ vbene ima ya bọ iran ni ru orukhọ ghe ima mwa. Ghẹ sẹ mwa ra ye uwu edanmwẹ, sokpan ne u miẹn ima fa vbe obọ emwi dan hia rre. Rhunmwuda arriọba ọre ọ wuẹ, ẹtin ọre ọ wuẹ, uyi ọre ọ wuẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Erha mwa ne ọ rre ẹrinmwi, gia ye ọghọ nene ruẹn, gia rhie ọba ruẹ rre, ne a wa ho ruẹ vbe agbọn, zẹ vbene iran ru vbe ẹrinmwi. Rhie evbare ẹdẹ mwa ne ima re, ne u ye orukhọ mwa bọ mwa, zẹ vbene ima ya bọ iran ni ru orukhọ ghe ima mwa. Ghẹ sẹ mwa ra ye uwu edanmwẹ, sokpan ne u miẹn ima fa vbe obọ emwi dan hia rre. Rhunmwuda arriọba ọre ọ wuẹ, ẹtin ọre ọ wuẹ, uyi ọre ọ wuẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ, isẹ, iyare. Ọ khian khuẹdẹdẹ Friday, Osanobua gu uwa hia fẹẹrẹ.